10.5 FM. No itian sa paapo mangeg motimeko denggem kadtoy araraw ko napasnek dawat ko tulungan na kapo ita agday dayaw ken ka ikanak met itipig sa agbiagan atal na Espiritu anay Iti dito nga oras iti agsapa ayaten nga kagayem ngin kakapsat ket ipay tayo iti nindaklan nga panagyaman ken panangidaydayaw kini Apo Dios nga iti dito nga bigat ket inpay namanen iti biag sa lunat kada tayo ket pacheck ayaten nga kakapsat nga iti Dios ket nagbalin nga nembag iti tunggal maysa kada kayo so nga kablawan kayo iti naragsak ken nagasat nga Sabado tayo amin kakapsat tiyempo namanen nga intayo ag yaman ken pagdedayawan ni Apo Dios ket iti daytoy nga sumagmamano nga minuto ngayon tayo panagdadanggay nga gadal kadagiti paset dagiti nasantuan nga sasaw ni Apo Dios ket awisen kayo kang runan kadagiti kakapsat nga dumdumngeg manipod kadagiti pagtaingan babaen kadagiti radio ken orepay kadagiti kakapsat sa dinuman nga lugar iti lubong iti ayanyo nga da nga mangtatrabay iti daytoy programa tayo iti morning devotion iti Adventist World Radio Ilocos Sur kaya tawisan kayo kakapsat itintayo panagkararag managayat ken manakabalin a Dios iti daytoy nga oras iti agsapa iti aldaw mo na santuan agyaman kamunay ken kaapo iti agtultuloy nga ayat panarabay ken kaasim iti tunggal maysa kada kami nga iti daytoy nga agsapa ket mabalinda ka nga pagyamanan ken daydayawen babaen iti kami panagbasa panangigpatangatang kadagiti paset dagiti nasantuan nga sasaom dawaten mi Apo nga idalan na kami kadi ket dagitoy nga paset iti nasantuan nga sasaom magbalinda amay nayon nga panakaawat mi panakaamumi iti naldaw nga panagbiag mi anak Kristyanuan agyaman kami Apo iti panangsungbat mo dito nga kararag mi tadawaten mi gapo iti napateg ganagan ni Apo Jesus amen kasakbayan na nga rod nga agpatpatuloy tayo kakapsat mangegan tayo pa iti maysa nga mensahe iti kanta.
So write them on my heart, seal them in my mind. The beauty of your law and grace combined remind me just how lovely your commandments are, and write them on the tablet of my heart. There's only one desire inside of me. It's to be everything you created me to be. And I know the only way that I can grow, it's for you to come inside and take control. So write them on my heart, seal them in my mind. The beauty of your law and grace combined remind me just how lovely your commandments are, and write them on the tablets of my heart. Your law reflects your goodness, the cross reveals your grace. Love is the motivation behind your perfect ways. So write them on my heart, seal them in my mind. The beauty of your law and grace combined remind me just how lovely your commandments are, and write them on the tablets of my heart. Remind me just how lovely your commandments are, and write them on the tablets of my heart. This is your Adventist World Radio. Madaydayaw ni Apo Dios iti dayjay nga mensahe ti kantang pudno unay ayatan nga kapsat nga no palubusan tayo ni Apo Dios iti panagbiag tayo kat mabalin na nga may surat dagiti sasauna kadagiti taptapi dagiti puspuso tayo. Iti Paulo iti adalan tayo iti daytoy nga agsapa ket isu iti panangisuko anananay ti biag ken Apo Dios. Ket mabalin nga saludsudem wenno saludsudek gayem ken kapsat ko no kasanong mamuanta iti pudno a panakaisuko ta iti biag ta ken ni Apo Dios. Daytoy man iti mabalin nga dakkel nga saludsod iti tunggal maysa kada tayo. No kasano tayo nga maamuan no nananay dayjay panangisuko tayo iti biag tayo ken ni Apo Dios wenno pudno ayaten nga kapsat nga datayo ket agbibiyag akas maysa a Kristiyano. Kasano tayo nga maamuan no dagitoy ket pudno ayaten nga kapsat
nga ni Apo Dios ket ison iti akin kukwa iti biyag tayo. Iso nga iti teksto tayo iti daytoy nga agsapa, dagiti teksto nga adalan tayo kakabsat ket daytoy man ket mabasa tayo iti surat ni Moses iti Deuteronomio chapter 4 verse 29. Ngem no manipud ijay asapulen yunto ni Jehovah a Dios mo, ket masarakam to no sapulem nga ipasnek iti suamin a pusom ken amin a kararuam. Ni Apo Dios ibalakad na kadagiti mununa nga anak na wenno pili nga ili ayaten nga kakabsat nga kasapulan da iti dayjay panang sapulen ni Apo Dios. Ken uray met kadatayo kadagitoy nga tiyempo, agtultuloy latta daytoy nga balakad kadatayo, isu dayjay panang sarak tayo, wenno panang sapul tayo keni Apo Dios nga addaan iti napasnek kadagiti so amin a puso ken amin a kararua. Daytoy man iti tarigagay ni Apo Dios kadatayo. Manipud pay iti punganay ken uray agpapan itatta nga tiyempo ken uray pay inton tiyempo nga mapasungad ken no inton tiyempo nga datayo ijay pagarian iti Dios. Daytoy latta iti adda nga kankanayon nga ibalakad na kadatayo dayjay agtultuloy tayo nga mangsapul as ipapasnek iti amin a puso tayo ken amin a kararwa tayo iti Dios. Iti paka amuan tayo kakabsat nga naisuko tayo nga nananay iti biyag tayo ken ni Apo Dios ket isu dayjay kankanayon nga tartarigagayak wenno tartarigagayam dayjay agbasa manipod iti nasantuan nga kasuratan agdengeg kadagiti adu nga mensahe may papan iti pannakaisalakan ken kang runan na kadagiti amin a panagbiag mo, panagbiag ko, ket adda nga kankanayon nga naisapit iti panagbiag ta gayem ken kapsat ko, dayjay panagkararag. Kadagiti amin nga desisyon wenno maramid iti panagbiag ta, ket kankanayon latta nga adda dayjay kararag. Daytoy iti kembagan, daytoy iti maysa kadagiti pakakitaan no pudno nga sita ket naisukutan iti biag ta keni Apo Dios. Addanta iti kankanayon at tarigagay ngagdengeg mangammo mangpartuat kadagiti kadagiti kinapudno dagiti nasantuan nga sasao ni Apo Dios. Ken kanayon met ayaten nga kapsat nga itirik nata ket addan nga kankanayon dayjay panagkararag. Agsipud ta sapulen ta nga sipapasnek iti amin a puso ta ken amin a kararwata ni Apo Jesus. No daduma iti pakasaritaan iti Biblia addada dagiti pagteng pakasaritaan ang narigat. Kas iti pakasaritaan iti maysang nga nagungan iti sairong nga nagnaed wenno taga Gadara. Ket daytoy nga lalaki iti nagnaed ken kuana ket legion adu dagiti sairong nga simrek ken kuana. Ngem idin nasarakan na ni Apo Jesus. Ket
rimwar dagijay nga sairo ket nagsubli iti nananay a kinamanakem ken kuana idin nga tumalaw ni Apo Jesus si jay nga lugar ket kunana Apo kayat ko iti sumurot ken ka ngem iti balakad ni Apo Jesus ket inka kadagiti kalugaram kadagiti kakabagyam kakabsat mo ket ipakaammom iti kinaimbag nga inaramid ti Dios ken ka dayjay iti balakad ni Apo Jesus ayaten nga kakabsat ket daytoy nga lalaki ket inpakamuna iti kinaimbag nga inaramid iti Dios adamet iti maysang kapadasan daytoy ket lalaki abak na agtutubo saludsuden na kani Apo Jesus no kakasanuna ang magunod iti wenno maadda ken kuana iti pagarian iti Dios kuna ni Apo Jesus tungpalem dagiti linteg manipod kinaubing ko ket dagitoy natungpal ko idan nga madapay pagkurangam kunana ni Apo Jesus ingka ilakom dagiti sanikwam umay ka sumurot kanyak. So, makita tayo ayaten nga kapsat dayjay adda nga pagdasigan. Iti maysa nga tao ket iti sitwasyon na ket narigat kabutbuteng dagiti tao wenno saan nga kayayat iti tao. Ngem inton imay ni Apo Jesus imay iti Dios iti puso ken panagbiag na ibalakad ti Dios inka kadagiti amammom kadagiti kakabagyam kakabsat mo ket ipakammom iti inaramid ti Dios ken ka a kinaimbag iti sabali nga bangir maysa nga nabaknang aglaplapusanan adu iti amammuna adu ti gagayem na agsaludsud kasanok nga magunod ti biag nga agnanayon balakad ni Apo Dios ayaten nga kapsat panagtungpal ngem natungpal namut amin itatta inka ilako nga rod ti sanikwam ket umay ka suruten nak ngem nagliday ayaten nga kapsat isu nga iti panangbirok tayo ken ni Apo Dios iti amin nga puso tayo ket adda dayjay si papasnek a puso ken iti so amin a kararwa daytoy nga balakad ayaten nga kapsat agtultuloy latang nga balakad kada tayo kasmet laeng iti kapadasan ni Josue iti maudi nga paset na iti Josue 24 verse 15 agsipod tayso iti agbalin nga mangipangulo nagbalin nga mangipangulo iti Israel iti sasarekda iti inkari ti Dios nga daga kadakwada nga pagnaidanda ket iti maudi nga paset na kunana ngem siak ken ti balay ko agserbikam tu ken Jehova no man pay nakita yu dagiti adu nga nakaskasdaaw nga inaramid ti Dios kada tayo ket alisto kayo nga maawan agsipod kadagiti panagdayaw kadagiti sabali a Dios ngem siak ken ti balay ko agserbikam to kayat na nga ibaga kada tayo iti daytoy nga teksto ayaten nga kapsat nga dayjay manipud pay iti kapututan na uray pay kadagiti anak kadagiti sumarsaruno nga kapututan addalata iti agtultuloy nga panagserbi kini Apo Dios ket uray pay iti surat iti may kadua nga Kronikas chapter 15 verse 4 isumutlaeng iti balakad ayaten nga kapsat ngem iti pannakaparigat da isudan nagsublida ken Jehova a Dios ti Israel ket nagsapul da ken kuana isu nasarakan da no kitaan tayo ngamin iti pakasaritaan iti Israel no dumteng kadakwada iti narikot nga kapadasan iti panagbiagda ket saandan nga kabaylan isupay laeng iti panagsublida wenno panakalagipda iti imbag iti Dios nga inaramid na kadakwada
Ngem kada tayo kadagitoy nga tiyempo mabalin nga kapadasan tayo no dumteng dagiti narikot nga panagbiag tayo kakabsat, dumteng ti sakit, dumteng iti adu nga parparikot nga narigat, isupailaeng iti panakalagip tayo, iti panagsubli kani Apo Dios. Ngem inton dumteng nga datayo ket addaan iti ragsak, addaan ti kinanamay, mabalin nga mabilbilang kakabsat, dayjay panagdengeg, panagbasa tayo kadagiti nasantuan nga sasao iti Dios, ken man manupay itin tayo panagkararag. Ngem kayat ni Apo Dios nga iti panangbirok tayo ken kuana iti suamin a puso, ken kararwa tayo, adda kuma nga kankanayon dayjay tarigagay, ken dayjay ragsak nga addak kadagiti kaunggan iti puso tayo nga agbasa ken agkararag kini Apo Dios. Anyaman dagiti sitwasyon tayo, adda tayo man iti sitwasyon nga kinalaka, kinalaing, kinaragsak, kinawadwad, adda tayo man iti sitwasyon nga kinarigat, ayaten nga gagayem ken kakabsat, at dalat ta kumakang kanayon dayay continuous wenno rag-o kadagiti puspuso tayo, iso dayay panagbasa, panagdengeg, panagadal tayo kadagiti sasao ni Apo Dios, ken iti agtultuloy ngayon tayo panagkarkararag. Iti surat ni propetang Nehemias, iti chapter 1 verse 9, ngem no sumubli kayo kaniyak, ket salimet-metan nyo dagiti bilbilin ko, ken aramidan nyo ida, nupay no ti nakapaladawan nyo ijay kaadaywan apaset, asa nga paglangitan, kaya nasawin nakaadayo. Nupay kasta ornongek to ida manipod sadyay, ket yeg kunto ida ijay disso a pinilik a pangitaengak itinagan ko. So dagitoy nga nak iti Dios, wenno pili iti Dios nga ili kakabsat, dimteng kadakwada dayjay pannakawarawara, pannakadadael, nga iti tunggal maysa ket napanda kadagiti sabsabali nga nasyon, ngem iti karini Apo Dios kadakwada, no agtulnog ken sapulen da isuna, ket isublinan to ida iti disso a pinilik apangitaengak itinagan ko. So uray met kada tayo sa dinuman nga paset iti suli iti lobong ayaten nga gagayem ken kakabsat, iti ayan tayo nulaket di iti panagbiag tayo ket marikna tayo nga addan nga nananay nga naisuko ayaten nga kakabsat ken ni Apo Dios, patsek launay pagtaingan dagiti tattao apudno anang isuko iti biagda iti Dios. Iti Isaiah chapter 55 verse 6, ket mabasa tayo, sa pulen yun to ni Jehova itata masarakan pay, umawag kayo ken kuana itata asidagpay, itan iti tiyempo ayaten nga kakabsat, nga masarakan tayo pay ni Apo Dios. Baka inton madamdama, inton bigat, inton maminsan, no ipadpadeng tayo, saan tayon ton nga masarakan. Itan iti tiyempo gayem ken kapsat ko, nga masarakan tapay ni Apo Dios. Itan iti tiyempo nga makaawag tapay ken kuana. Numan pay daytoy kat nabayagen nga naisurat, ket agtultuloy latta kada tayo nga daytoy ket mangipaay iti dakkel nga namnama
iti pannakasarak tayo ken ni Apo Dios. Isut gapuna gayem ken kapsat ko, no itatan nga tiyempo ket mariknam iti umawag ken ni Apo Dios, umasideg ken kuana ket isukom iti biag mo, saan mo nga itantan gayem ken kapsat ko. Tao, propeta iti Dios nga nagsursurat iti nagduduma nga tiyempo ngem isu iti balbalakad kada tayo urepay mapantayo iti baro nga testamento dagitoy matlaeng dagiti balbalakad nga itedda kada tayo manipod iti nasantuan nga kasuratan isu dayjay panang sapul tayo ken ni Apo Dios itatan agsipud ta masarakan tayo pay ket into no biru kendak iti amin apusuyo masarakandak. Anya pa'y ayaten nga kapsat. Iti Proverbio chapter 3 verse 5. Agtalek ka ken Jehova iti amin apusom, ket di ka agtalged iti pannakaawat mumutlaeng. Dito man ayaten nga gagayem ken kapsat. Intun masarakan tan ni Apo Jesus nga kas manubot mangisalakan ken gayem ta ikararag ta gayem ken kapsat ko nga saan nga may kat dayjay pudno nga panagtalekta iti Dios iti amin a puso ta kadagiti amin nga daldalan ta wenno kadagiti amin nga pannakaawat santa nga pagtalgedan dagiti bukbukod ta nga pannakaawat ti amin adalan mo isu ti bigbigam ket isu iturong nanto dagiti desdes mo. Kabayatan iti panagbiag ta ayaten nga kapsat nga binirok ta ni Apo Dios nasarakan ta isuna sinurot ta ayaten nga kapsat agtulnog ta kadagiti nasantuan nga sasauna kadagiti bilbilin na ket kabayatan nga addata kadagitang kapadasan saan tamet nga maliklikan dayjay pudno nga kinarigat iti panagbiag iti umasideg ken agtalek ken ni Apo Dios saan nga dayo ken kuana iti pakasuutan pakarigatan iti panagbiag. Adu dagiti tattao nga iti adda nga panpanunutan da inton isuda ket umasideg iti Dios ket awan nga pulos ti payna kadakwadan nga pakarigatan puros nga namay ragsak daytoy iti panpanunutan da no addada ken ni Apo Dios ngem no adalen ta nga naimbag ayaten nga kapsat tauray pay ni Apo Jesus dimteng ken kuana iti panagrigat nga uray siya nga Apo ken Dios nga apuyo ket linais dinusa uray met kada kayo nga sumurot kaniya dagitoy met iti kapadasan nyo isu nga iti kapadasan iti pudno nga panangisuko iti biag na ken ni Apo Dios ket dumteng ken kuana dagiti adu nga pakarigatan ngem iti laeng tartarigagay iti Dios kada tayo nga no dumteng dayta nga pakarigatan iti panagbiag ayaten nga kakapsat ket adda nga kankanayon nga agtaltalek tayo ken kuana kadagiti amin nga plano kadagiti amin nga panagbiag tayo kankanayon tayo nga bigbigen iti Dios agsipod takan kanayon nga isuket iturong na tayo kadagiti dalan analinteg ayaten nga gayem gan kapsat ko
Nasubok mo ka din nga sinaludsod, wenno napadasam ka din asaludsodon iti bagim. Pudno ka di nga naisukok iti biyag kun kaniapo Dios. Maamuam metlaeng data ayaten nga gayem gan kapsat. Nuka sa nuka iti panagbiag mo. Awisan ka nga rod itinta panagkararag. Managayat ken manakabalin nga Dios. Iti daytoy nga oras iti agsapa iti aldaw mo nga nasantuan. Agyaman kamunay kan kaapo iti agtultuloy nga gundaway nga ititdem kada kami. Patyan mi apo nga kadagitoy nga gundaway masarakan daka. No biruken daka iti amin nga puso mi ken ti amin nga kararuami. Tulungan na kami kadiapo. Agsipod tapatyan mi nga kadagitoy modudin nga laldaw. Adu iti peggad, adu iti riribok, adu iti didigra, adu dagiti sakit. Nga uray pay kadagiti nagmatalek nga nanak mo sanda nga may laksid apo kadagitoy. Ngem do dagitoy man kat mapadasan mi apo. Tulungan na kami kadi nga agtultuloy nga agmatalek ken ka. Uray pay agingga iti patay wenno intun tiyempo nga sika ket umay. Agyaman kami apo nga agtultuloy nga dagitoy nga sasaom mangted iti pamatalged iti tunggal maysa kada kami. Nga agdengeg ken makabasa ken mangbuya. Dila mabalin nga ipay mo apo iti tulong panarabay ken uray pay iti panang bendisyon. Kadagiti kakapsat nga dang agdengdengeg ken mangtartarabay babaen iti Facebook Live sa dinuman nga lugar iti ayanda apo. Agyaman kami nga dagitoy nga namnama ken karkarim kada kami mangted iti adadapay nga panakaawat mi no kasano iti panangisuko mi iti biyag mi ken ka. Uray pay met daytoy radio station iti Adventist World Radio Ilocos Sur ken kadagiti so amin nga Adventist World Radio iti sangalubungan. Sapay kadiapo tagtultuloy ka nga mangbendisyon ken ket may tuloy nga may waragawag dagiti nindaklan nga sasaw magpaay iti panakaisalakan. Agyaman kami apo iti panangsumbat mo dagitoy nga kararag mi. Tadawatan mi nga ipakpakasi gapoy tinapateg nga nagan niya po may Jesus. Amen. Madaydayaw niya po Dios. Nga pumakada kada kayo ayaten nga kakapsat iti master control tayo ni Brother Dondon Turano ken tuy kapsat yo Brother Selwyn Gardoque. Naimbag nga Sabado tayo amin kakapsat. This is your Adventist World Radio.